I awo, Cadochi Kock ku deporte. E dos bia gimnasta olímpiko di Brasil, Lais Souza, a keda paralisá durante ku e tabata ski na Sochi na aña binti dieskuater. Lais Souza, di bintishete aña, den entrevista ku TV Globo a bisa ku el a tuma parti ku e lo tuma parti den Olympic Torch Relay na Sao Paulo i ta spera ku e por atendé e weganan na Rio i e seremonia di apertura, pero te ainda e no tin teke i tampoko a haña invitashon. I otro siman, taekwondistanan di Brazil Taekwondo Stichting lo sali pa kompetí den US Open. Segun e dia ta yegando pa bai Merka pa partisipá den e US Open e trainnan ta bira mas duro. Pero, hóbennan ta sinti ku e trainnan duro ta hopi bon ya ku e torneo ta uno duro. E training semper ta duro, djis awo nos ta mane, nos a hisa nivel mas. E trainingnan aki nan mes, bo usa i na lamá, bo se kore kon, e ta yuda hopi? Si, ami tambe ke ta yuda mi hopi. Si. I e parti tèkniko ku despues ku Clifford tambe bo ta mira un el a bira mas el a upgrade nos ta bisa? Si, mi a avansa hopi. Ya, hopi avansa? E bo pa Merka pa US Open, kon bo ta sinti bo? Hopi great. Si? Si. Bo sinti bo kla pa e eventonan? Si. Si, si? E trainnan ta bai hopi duru, anto tur dia nos ta bai duru. Tin bes nos bai afó traina lamá, kore ku dies kilometer, ocho kilometer. Nos a subi sero baha sero con e squats, push ups y con e bai forsa, condicion. Nos tin hopi duro tambe. Bo ta mira cu esey a yuda bo hopi? Si, es hopi duro. Paso yo a sobe no wega paso nos tur niun Aruba y gana anto si mi casi gana awor si kier por algo. Bo ta mira pa bo logra exito bo tin cu traha duro? Aha, hopi duro. Y esey tanto Klaber como Clifford Smith tin kende bos nan cabes? Aha, hopi. E dedikashon na training di bo parti kon e ta? Tur training? Tur training, paso si un faya e otro dia si mi train slow awe mañana otro dia mi train mas duro, asin ta keda. Si si. Bo sinti bo praktikamente ku falta un kla pa US Open? No, falta tiki mas, mas tiki mas kondishon falta. Tiki mas kondishon ainda? Aha. Paso bo ta traha duro riba kondishon riba tempu no? Aha. Si? Si. Bo sinti bo tòg kla? Si si. Hopi bon, nos a train hopi duro y mi ta sinti mi ta manda cla pa bay US Open. Si, si. Ultimo tempo boso a traha hopi riba condicion, no? Si, nos a core hopi, nos a core hopi, hopi, hopi. Y bo ta sinti e diferencia awor, awor cu bo ta den zaal ta train taekwondo men? Si, mi ta sinti hopi diferencia y mi ta sinti hopi cla. Si, si. Pa US Open bo ta sinti bo cu ey, I'm ready for it. Yeah. Ya? Cla p'e? Yeah. Y e trainingnan di Clifford tambe ta duro den zaal? Sí, hopi duru y Cliff ta train hopi duru y e ta laga nos kore hopi y skop hopi. Sí, no? Sí. Sí, men, porque sin tur eseinan ta parti di e preparacion pa US Open. Sí. Sí, sí. Men ready for it. Yeah. E muchanan tin un meta, logra bon resultado. Nan tin nan metanan. Mi gusta ora nan tin nan metanan y nan ke gana. Anto nan ta haciendo tur nan best. Nos a cuminsa despues vakantie. Den december caba nos a cuminsa train. Ke men di december caba nos ta bezig pa e dianan aki cu faltando un siman y par dia mas prome cu nos sali bay pa US Open. Ke men bo keda contento con nan tur ta dedica na training? Si, mi gusta con nan ta dedica na training paso ma papia cu nan hopi bisa nan cu esaki no ta un calkier campeonato cu bo ta bay afo bo ta haya un dos tres sende no esaki ta un campeonato cu bo ta bay cu bo tin cu bringa seis shete biaha pa brons anto bo mester ta up and top den condicion. Semper ta focus hopi, condicion, bringamento, condicion, bringamento, condicion, bringamento, pero bo yega einan, bo ta bo mente sa caba ki bo tin haci no. Y e parti condicion bo keda satisfecho cu nele? Si, e parti condicion hopi di nan a crece, aunke cu ta ta vakantie, ora bo a bin bek nan no a baha, nan a subi, nan a haci un mehoracion. Mi ta kere e break cu nos a tin poco poco a laga nan descansa, anto nan a bouw op di bia. Y den zaal mes ora nan ta train e pelea mes nan ta bisa con ta bayendo? Den zaal mes ora nan ta train e ta bayendo hopi bon. Nan ta echt visualisa mane con campeonato ta y nan no ta haci el djis pa loco, nan ke echt haci con e campeonato ta haci el. Ora pa nan bay haci e accion no, nan no ta bay haci e mes con normal, nan ta bay haci el di berdad con nan ta bay score un punto. Y bo ta contento cu e parti ta? Si, ami ta contento cu e parti si. E Aruba Bank ta informa cu falta 190 dia pa e antorcha olimpico drenta stadion Maracanã pa apertura di Rio 2016. Televidente mes por mira, 190 dia so falta pa Weganan Olimpico. Ronnie?